akinan. Awe e kampaña di Kome Salú i Move ta start sali i di parti di gobièrnu mi kier a trese kòrtiku e importansha di esaki. Pasobra ora nos tende salú nos ta pensa, ah, broodje gezond, nos ta pensa yen kos gezond, pero eigenlijk nos niun no ta kome esakinan. Nos niun no ta hasi sufisiente pa nos ta gezond. Ami mes awe mi pensa mi di, oh, si mi pèrdè un par di kilo lo ta agradable. Enton dje tiki kosnan ku ora bo pèrdè ta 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 bon. Pero e parti di salú ku nos ke ègt enfoká riba dje ta pa un un komunidat ku ta fuerte mester un komunidat salú. I den nos, den Caribe aki, den nos, riba nos islanan nos ta mira ku komementu ta, komementu salú no ta e parti di enfoke di nos tur. Ke men esei tambe lo sigui pa nos yunan. Anto loke mi ta haña hopi interesante den e kampaña aki ta ku nos por, nos tin un luna largu pa nos tur habri nos mes i haña informashonnan importante pa asina nos por biba mas salú. I tin ora ta kosnan chikitu ku nos por kambia ku tin un impakto riba nos riba nos salú. Tambe mi ta mi ta bisa tur hende ta ta papia hopi di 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 salú, pero kuantu bia nos ta nos ta realisá ku sin salú nos no ta ei? Ke men nos tin ku pone e responsabilidat aki den nos mes man. Manera mai e logo ta hopi bon bisa, Bo salú ta den bo man. Ke men nos tin ku kue e responsabilidat aki tenele i i sa ku tur henter e kampaña aki ta pa nos mes bon i pa nos por sigui trese esaki na nos yunan tambe. I e parti esensial di ku mi kier a trese dilanti ta ku nos komunidat ta fuerte si nos tin un komunidat salú. P'e mi ta enkurashá nos kada unu pa henter e luna kinanan wak kiko ta e aktividatnan ku nos lo bai tende di djele un bes kinanan hasi sierto dje kosnan aki i pa nos bai mira ku nos tambe por ta un komunidat mas salú ku awor. Esei ta e parti ku mi kier a agregá. Un bon dia nogmaals na tur aki presente. Bon dia na Gianni, representante di diputado Nina Den Heyer ku ta enkargá ku e direktorado Komunidat i Kuido i tambe e área di maneho Salubridat Públiko. Un bon dia i bon bini na tur nos partnernan akinan presente. Boso te, great ku boso te. I prensa. Bon bini na boso tambe ku semper ta akudí ora ku nos invitá boso. Manera ta konosí gobièrnu di Boneiru ta enkargá ku e parti di prevenshon, e parti di saludat públiko, ku ta e parti ku ta banda di e parti kurativo di salubridat públiko. Gobièrnu di Boneiru pa medio di e Departamento di Salubridat Públiko ta ehekutando e tareanan riba e tereno ei. Un di e un di e tareanan núkleo di Departamento di Salubridat Públiko ta e parti di promoshon di salú i prevenshon di malesanan. Den kuadro ei tambe, atrobe e aña aki nos ta organisando e Luna di Salú. Nos a kuminsá añosnan pasá ku un dia di salú, un marcha di salú. E marcha di salú a para bira un siman di salú i algun aña kaba nos ta bezig ku un luna di salú. E meta di Departamento di Salubridat Públiko ta pa henter aña nos hasi na prevenshon di salú. Pero manera ku nos a bin ta bisa. Hopi bia kaba, hopi di e trabounan ku ta wòrdu hasí riba tereno di saludat públiko ta tras di kortina. No ta mira tur kos ku nos ta hasi. I pa medio di e kampañanan, pa medio di e informashon, pa medio di foldernan, posternan, interviewnan na radio i diferente aktividatnan ku nos ta organisá pa públiko, e ora nos ta bini den kontakto ku nos pueblo di Boneiru. Nos intenshon ta pa henter aña, henter aña nos ta den pueblo i esei nos ta bezig ta brei uit, esei bo ta mira kon e desaroyo di henter e luna di salú a bai. Nos a kuminsá na un dia, nos a yega na un luna di salú i e meta ta pa nos sigui pa e pensamentu di luna di salú nos karg'é henter aña. Nos tin tur e partnernan akinan presente i ku e partnernan akinan presente nos lo sigui henter aña pa nos wak kon nos por bini ku un plan pa nos organisá aktividatnan henter aña. Mi ke enfoká un ratu riba e definishon di salú. Awor e Gianni a papia kaba un parti over di dje, pero mi ke enfoká tòg riba esei. Ku ora ku nos ta papia tokante di salú, nos kier men salú den e nifikashon di mas amplio posibel. Pasobra awor ora nos bai mira e partinan, anto kasi sigur lo bai puntra, Oh, ta kiko e partner aki tin di haber ku salubridat públiko? Ta kiko e partner aki tin di haber ku prevenshon? Ta p'esei mi ke enfoká un ratu riba e definishon aki. Ora nos ta papia di salú, nos ke men salú den e nifikashon di mas amplio posibel. Salú no ta solamente ousensia di malesa, pero mas bien un estado di bienestar total kaminda tantu e parti físiko, e parti psíkiko i e parti sosial ta den balansa. I ora nos ta papia di salubridat públiko, salubridat públiko ta un algu ku eigenlijk nos tur, kada habitante i kada organisashon na Boneiru tin te maken kuné. Paso diariamente nos tur ta bezig ku nos salú. I esei ta importante, manera ku Gianni a bisa, si e salú ta bon, anto e komunidat tambe ta fuerte. Saliendo for di e definishon aki i e vishon i mishon di Direktorado Komunidat i Kuido, ku ta traha riba Autosufisiensia di kada habitante di Boneiru. Autosufisiensia, esei ta nifiká ku kada habitante di Boneiru ta wòrdu akapará, òf ta akapará su mes, òf ta wòrdu stimulá, yudá pa akapará su mes ku abilidatnan ku e mes por sòru pa biba mas salú ku ta posibel. I kaminda ku e no por, E sa unda e por yega pa e haña e yudansa òf informashon ku e mester. Esei ta nos tur su meta. Mi ta kere di tur e organisashonnan sintá aki. Ya, esei ta tur loke ku mi kier a trese dilanti. Mi kier a invitá pueblo di Boneiru, kada habitante di Boneiru pa sigui e mensahenan ku nos lo bai saka di henter e luna di salú aki via prensa i volg e agenda. Mi ta kere Sharyn lo elaborá un tiki mas amplio riba esei. Un bes aki sigui tur e aktividatnan pa asina bo no pèrdè nada di e luna di salú. Oké, mi ke yama danki na e partnernan ku lo kana huntu ku nos den e luna di salú. Mi tin un lista aki nana, Skal, ku ta kai bou di afdeling Educatie en Welzijn. Nos tin Openbare Bibliotheek, ku tambe ta kai bou di bou di afdeling Educatie en Welzijn. Nos tin Fundashon Mariadal, e parti di nierdialise i diabetes poli. Nos tin Fundashon Alzheimer. Nos tin Sentro Hubentud i Famia, EOZ. FKBO, Fundashon Kuido pa Bista i Oido, nos tin Stichting Verslavingszorg en Psychiatrie Caribisch Nederland, nos tin EQ, nos tin SGB, nos tin e organisashon di Marshe di Playa, Marshe di Mucha, Magazina di Rei, TCB, Tourism Corporation Bonaire, i e Wellness Group. Mi ta spera mi no a lubida niun, pero mi ta kere awero mas events, anto awero si mi a lubida Sharin, Sharin ta sigui. Awero i ta vul aan. Ok? Masha danki pa skucha mi. Ta pasa palabra pa Sharin. Ami tambe ta sumamente contento di mira e sala aki yen. Pasobra esaki ta nifiká ku durante e añanan ku a pasa ku e kantidat di partnernan ku nos tin a amplia. Anto esei ta e meta pasobra di for di Departamento di Salubridat Públiko nos tin e tarea primario di traha riba prevenshon i promové salú serka tur grupo di edat den nos pueblo, kolektivo nos ta traha, nos ta bisa. Anto nos no por hasi tur e trabou, ta p'esei Nos ta traha ku tur instansia, organisashonnan den nos komunidat ku di un òf otro manera tin un tarea ku ta akapará pa salú di hende. Anto dikon e e gezondheidsmaand, luna di salú, mora ku Alcira bisa kaba, nos tin hopi proyektonan, programanan den preparashon, otro ta kanando, otro mester kuminsá kana, pero nos a pensa semper hasi algu den un momento den aña pa Kon bo bisa wake up hende of tene hende lanta pa nan sa, pa nan keda konsiente ku nos tin di hasi algu pa ku nos salú, sperando tur e proyekto ku programanan ku ta kanando. Anto nos a pensa pa ora ku nos ta trese e luna di salú mar'é na un tópiko ku ta yega hopi profundo serka kada hende, anto no serka un grupo di edat pero serka tur grupo di edat. For di aña pasá nos a kuminsá skohe pa e tópiko zelfredzaamheid, kapasidat pa yuda bo mes i yega na un estilo di biba salú. Mi mester bisa e parti di zelfredzaamheid ta forma un parti di vishon di nos direktorado Komunidat di Kuido, pasobra un parti di e vishon ta bisa na hulandes pa nos yega na zelfredzame gezonde burgers. Pues nos tin traha huntu pa nos yega na un siudadano ahí pafó ku sa kon pa kuida su salú, ku sa kiko ta e pasonan pa e hasi pa e por gosa di salú na nivel haltu i bienestar general tambe. Anto esaki ta e enfoke di e kampaña. Kiko nos ke hasi ku e kampaña aki? Nos ke akapará hendenan na Boneiru, tur grupo di edat, ku e fortalesa, pasobra si nos ta papia tokante di kapasidat pa bo yuda bo mes, kada hende tin den dje. Un no ta nifiká ku bo tin un estudio si òf nò, esaki tin di haber ku instinto. Lo mínimo ku un hende por hasi ta por ehèmpel tene su mes habrí pa haña informashon, anto laga e informashon kuminsá bira un parti di dje anto pon'é den práktika. Nos ke yuda stimulá tur hende, grandi i chikitu, di laga e aspekto di kapasidat pa yuda bo mes kuminsá sali mas afó. Anto kiko ta bin e palabranan ku ta resoná? Ban tuma bo salú den bo man, ora ku tin riba posternan. Hey, bira proaktivo, tuma akshon. Esei nos ke akapará tur grupo di edat kuné. Ta algu ku ta biba den nos, ban hasi uso di dje pa nos traha huntu na nos salú. Pa traha huntu na salú ta for diferente ángulo, anto mester tin hopi hende pa hasi esei. Anto nos so no por hasié, ta p'esei danki na tur e partnernan ku ta presente awe. Pasobra nan tur di un òf otro forma ta yuda nos pa karga ku tur e tarea aki. Kon nos a bai implementá e Luna di Salú e aña aki? Hopi bia ora ku nos ke trese e mensahe òf informashon, nos ta tene enkuentronan kaminda nos nos ta bisa lezing, pero nos ta pensa no, nos ke yega serka e hende den e lokual ku gusta hasi. No, nos bisa low profile sin masha papiamentu, pero hasi. Laga e hende hasi, e ta tende tambe, pero laga e partisipá i purba. Anto na Boneiru tin hopi inisiativa bunita ta kanando ku ta akapará na salú di hende. Nos ta mira tur sintá awe aki. Anto nos a pensa, nos manera di bai implementá e luna di salú, pa yega te na aña di salú, moda ku Alcira ta bisa, ku nos ta keda sondia kiko ta sosodiendo na Boneiru den e área aki, ku tur e organisashonnan, nos ta bai traha huntu, nos ta yega serka òf nos ta sostené òf huntu nos ta organisá, pero di e manera nos ta sigui traha. Anto esaki a bira nos luna di salú pa e aña aki. Nos tin, Alcira a menshoná tur e organisashonnan kaba, pues un manera masha interativo nos ta kana yega ku e mensahe di salú. Nos tin un skema pa e luna di salú. Nos a mira ku nos tin, por ehèmpel di FKBO tin diferente aktividatnan durante e luna aki. Nos tin EOZ ku tin un kompetensia di pa pintamentu pa muchanan, un contest. Nan ta traha huntu ku marshe di mucha pasobra den e marshe di mucha ku den ta lo ta den luna di novèmber nan lo tin e entrega di premio. Nos tin un bon bida ku a kuminsá e luna aki ku un proyekto ku nan ta yama Stoptober pa stimulá hendenan pa stòp di huma. Anto ora ku e hendenan inskribí nan ta haña sierto rebaho òf ku nan ta haña sierto nos bisa si, benefisio pa nan por partisipá na moveshon na Bon Bida. Tambe Stichting Verslavingszorg en Psychiatrie tin sierto programa pa ku regata huntu ku EQ. Nos tin tambe Marshe di playa ku tur djasabra ta traha, anto nos mester bisa e tipo di marshenan aki no si e palabra zelfredzaamheid, e echo kaba ku nan ta bezig ta trese produktonan, produktonan saludabel tambe pa nos komunidat, ta un muestra di zelfredzaamheid. Kapasidat pa yuda bo mes. Hopi hende ku ta bin ku e produktonan ku nan tin, nan ta ofresé pa hende, stimulá nos poblashon bin hasi uso di lokual nos ta Ofresé boso tur djasabra nan tei tambe ta traha ku nos skal hopi hende lo puntra kultura i salubridat wèl nos tin un programa masha bunita hinká den otro ku lo bai tuma lugá dia diesdos di novèmber kaminda nos tin interakshon di tur grupo di edat pero ku enfoke riba salubridat tambe nos tin tambe SGB skolnan ku ta traha huntu ku nos SGB ta kuminsá despues ku fakansi. Ku dos proyekto di BMI ku bebe awa na lugar di bebidanan ku suku. Nos tin Mangazina di Rei ku tambe tin su proyektonan, e tin diferente proyekto, pero tin proyektonan spesífiko ku ta dirigí riba salú i tambe riba stimulá muchanan pa planta, no. Pues ta diferente aspekto tin den e luna di salú aki. Nos tin mas events tambe ku lo kana ku nos. Nan tin nan kaminatonan ku nos konosé kaba, pero huntu ku TCB i Wellness Group nos lo tin un Taste of Wellness Bonaire tambe dia diesnuebe di novèmber. Nos konosé Taste of Bonaire, pero awoki ta ta lo inisiá ku un Taste of Wellness Bonaire kaminda tur gruponan ku tin di haber ku salubridat òf ku salú di hende, bienestar, lo tei ku nan produkto. Pues for esaki mi ke invitá tur hende tambe pa bin mira, bin partisipá. Fundashon Alzheimer tambe den kuadro di trese informashon tokante di e malesa di Alzheimer, nan a traha un komedia. Anto e komedia aki nan lo bai present'é atrobe di luna di novèmber gratis. E ta algu chistoso pero alaves informativo. Openbare Bibliotek ta kana huntu ku skal den e programa ku nos tin. Diabetes Poli tin su programa spesial pa diabetikonan, un bon kuné pa diabetikonan. I nos tin, ya, mi ta kere ta esei ta tur e e partnersnan ku e programa ku nos tin. Despues nos lo saka e skema aki mas spesífiko i repartié rònt Boneiru via tur media pa tur hende sa ta kiko ta e aktividatnan. Ainda mester bisa tin dos partner mas pending ku aktividat ku nan ke hasi den e temporada aki. Pues por ta e aktividatnan ta bira mas, no? Pasobra tin partner tambe ku ke hasi algu. Banda di esei nos a aserká mayoria di instanshanan na Boneiru aki. ku nos a pidi nan pa huntu ku nan personal durante di e temporada di Luna di Salú nan hasi algu internamente ku nan personal, stimulá salú serka nan personal. Algu masha masha simpel, bebe awa, sali kana huntu, bin ku reglanan, por ehèmpel ora ku tin reunion en bes di tin snacksnan ku no ta saludabel, bin ku snacksnan saludabel. Pues inisiá ku pasonan ku ta bai sigui krese kaminda nos bisa bo tin gezondheid op de werkvloer tambe. Un hende ta sinta tras di un un mesa henter ora, stimulá pa lanta kana un ratu. Hopi bia nos tin e tendensia, mi kolega ta sinta djis dje stap pero mi ta medio. En bes di mi lanta bai serka dje, esei tambe ta muchu mas importante, nos sali for di e e sistema di fásil sinta pero move tambe. Pues di nos ta purba for di tur ángulo i na un manera hopi interaktivo i tòg atraktivo pa trese nos mensahe di salú. I mi ta spera ku hopi lo akudí na tur e aktividatnan ku tin ku lo wòrdu presentá na e komunidat di Boneiru i lokual ku mi ta spera aun mas ku for di e luna di salú aki nos sistema di traha huntu lo bira aun muchu mas fuerte ku nos partnernan pasobra mirando sondeando ta hopi bon inisiativa tin i nos mester ta hopi komo ta bisa kreativo pa wak Ki komponente kada un partner tin den dje òf den su tareanan, anto kon nos por hala forsa uni huntu? Pasobra nos lema, after all, di Departamento di Salubridat Públiko ta, Ban uni forsa i konosementu i ban traha huntu pa un Boneiru salú. Promé ku Shereen bai por e afkortenan, por bisa nan kiko nan ta? Kua afkorte? UK òf EQ. Tres siguramente ta tin kuater. Sí, esaki ta e organisashon di Equal Rights. Mi ta kòrda ta ku EOZ tambe ta e organisashon ku ta sòru pa yudansa pa muchanan ku tin problema. Sí, den onderwijs, den enseñansa. SGB ta nos, sí, ta nos skol pa enseñansa avansá. Sí. Ah, ta bon pas. FKBO, Fundashon Kuido Distribuido. Sí. SVPCN, Stichting Verslavingszorg en Psychiatrie, Caritas Nederland. Ki mas? TCB, Tourism Corporation Bonaire. Sí, no, paso, bo ta SOB, ja, kiko ta? EOZ, Expertise Onderwijszorg. Kon dan? Expertise Onderwijszorg. Por ta ta bon pa nos laga wak e poster. E aña aki hunto ku e designer nos a yega na e konsepto ku nos ta bin ku un poster general ku e ku ta splika eigenlijk e meta di e gezondheidsmaand. Tur e nos ta mira e ta kuminsá djariba e tin un flow. Bo ta mira lokual ku. Alcira y Gianni tambe a splica locual cu ta pasando cu no ta bon cu salud di nos curpa y bayendo abou nos a bay den locual cu ta bon, locual cu nos ta rekeri cu lo mes ta bon pa salud di curpa di e cada hende. Anto e man, bo salud ta den bo man. Nos tin tambe pa cierto grupo di edad, nos bisa pa tieners te cu adulto, tambe cu e mesun grito, bo salud ta den bo man, capacidad pa yuda bo mes, tuma accion. Kapasidat pa yuda bo mes yega na un estilo di biba salú i nos a kòrda riba nos muchanan tambe. Kon nos por yega serka nos muchanan pa ku e tema aki tambe? Naturalmente un mucha ta haña struktura serka su mayornan. Anto nos a bisa ban pue e enfoke riba kome i salú i move. Esei ta lokual ku mayornan por kana ku nan yunan, duna nan i segun ku nan ta krese duna nan tambe e abilidat pa yega na kapasidat pa yuda bo mes. Pues nos a nos a trata ku nos por yega mas serka posibel serka diferente grupo di edat. Oké. Danki Janine. Mi kier pa kada un di e partnernan ku ta djis hasi un introdukshon kòrtiku. Mi ta kuminsá banda di Andrew. Sinta aki na lo mes. Sí, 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 sí. Den parti di Marcia y Playa mi keda ta sumamente contento cu e acercacion di Comunidad Cuida pa nos dume hunto cu nan. Loke cu Marcia ta ofrece ta un estilo di bida un tiki mas salu. Nos ta ofrece berdura cu fruta fresco. Nos ta ofrece tambe. loke ku eigenlijk ta lokal, ku ta nos remedinan lokal ku ta yerba di seru, nos tin diferente otro sorto di yerbanan tambe ku nos ta ofresé riba Marshe di Playa i tambe produktonan lokal ku e hendenan mes ta traha ku asina bo por drecha bo salú kuné. Tambe nos tin diferente kuminda i sòpinan tambe ku ta wòrdu traha dor di kosnan lokal ku no ta kosnan importá ni ku nan ta wòrdu traha dor di kímiko òf wòrdu di spuit dor di kímiko. Esei ta loke ku Marshe di Playa ta bin kuné pa e luna di salú aki. Bon, nos kontribushon na Luna di Salú ta, ya, eigenlijk mi mester bisa por ta ta Aña di Salú, pasobra nos ta bezig ku un proyekto ku yama Kunuku Lifestyle Challenge, ku ta un proyekto pa mucha di seis aña te ku dieskuater aña. Anto nos ta purba di siña nan kiko ta e bida di kunuku. Esei ta un bida ku antes na Boneiru tur hende tabata konosé, anto rei nos tur sa tambe ku hendenan antes tabata biba mas salú, pasobra nan tabata kome di nan mes tera, nan tabata yuda otro traha den kunuku, nan tabata bon den kondishon. Anto rei nos ta purba trese esei bèk serka e muchanan, no solamente dor di siña nan planta, pero tambe dor di laga nan kushiná diferente resetanan ku ta salú. I tambe pa laga nan traha produkto for di kosnan di kunuku ku asta nan por bende. Anto ora e luna aki nos ta konektá e proyekto riba nos marshe ku nos tin kada último djasabra di luna, ku lo tin e tópiko di salú tambe e luna aki ku ta bintinuebe di òktober. I nos komo e proyekto huntu ku e muchanan i yefrounan ku ta partisipá den dje lo duna presentashon tokante di kiko nos ta siñando e muchanan. Ok, nos como Centro Hubentud y Famia tambe ta henter aña, pero pa nos e enfoke ta hopi e ambiente familiar, e ambiente na momento cu mayornan ta sinti nan habil pa nan por duna un educacion positivo y cu bo tin e base positivo, dor di esey bo ambiente familiar tambe ta bira mas miho. I ora bo ta bai pa un Boneiru salú, ta bèrdat? Dus pa nos no ta solamente parti di komementu, bebementu, pero met name enfoke riba e ambiente den seno familiar. Nos tin, eigenlijk siman pasá kaba nos tabatin un siman di edukashon ku nos a pone hopi enfoke riba hóbennan riba kompartí Puntonan ku ta importante pa nan, tópikonan ku ta importante pa nan den nan bida, pero tambe pa mayornan por sa kiko hóbennan ta bezig kuné. Si ta un parti, pero e otro partinan ku ta biniendo, nos tin por ehèmpel nos ta hasi enfoke pa tatanan, dia diesnuebe di òktober nos tin atrobe un momento pa bin huntu, pa tatanan bin huntu, pasobra hopi biaha nos ta papia ku mamanan, ora nos ta papia di mayornan nos ta papia ku mamanan. Anto tatanan na e momento ke a lanta, anto nan a bisa, no, nos tambe ke un programa. Dus door esei nos ta bota hopi enfoke ainan riba tatanan i dus di oktober trobe nos tin programa na Centro Hubentud di Famia pa e tatanan tambe por hala mara pa tuma nan responsabilidad i pa bini atrobe den e seno familiar importante den balanse. Lokual ku nos tin tambe ta derecho mucha. Nos derecho di mucha semper nos tin e parti ei. Ai ki na nos a usa, nos ta hasi di un otro forma, teatro interactivo participativo, esei ta pa hobennan, pero tambe pa tur esnan ku ta rondonan, rondoná nan. Dus tambe nan mayornan, skol, besindario ku nan ta biba. Anto e teatro ei tambe ta atendé tur e tópikonan importante di bida, por ehèmpel seksualidat, relashonnan, diversidad den comunidad, pesten e parti ei tambe ta bin hopi na orde. Dus tur e puntonan ei ta bin na orde den e parti seno familiar. Nos tin hopi mas punto, pero mi ta kere ora ku nos hasi e media tour tiki tiki nos lo informa over di esei. Mi kier bisa nog un rato tambe acerca ku nos tin tambe yegada di San Nicolas, anto esei enfoke dor ku den e temporada ei bo ta haña ku hopi hende ta kome hopi zoet ku snoep. Ku pepernoot ku tur e partinan ei ku e ai kinan nos ta hasi hopi enfoke riba bebe awa, fruta. salú, kome kosnan mas salú. Dus esei e aña ku nos ta bai hasi hopi mas enfoke riba dje. Sorry? Nos a comprende ke pepernootjes nan tin sin suker biaha. Pero ta tin paper apples. Appeltjes van Holanda. Ay, Jerome, introduccion cortico. Bon, di parti di KCB, nos tin e evento di Taste of Bonaire tur aña. Anto nos a pensa e aña aki why not ku nos ta bai hasi un Taste of Bonaire Wellness. Anto nos a aserká diferente parti ku ta bezig ku e parti di saludabel. Anto nos a aserká gobièrnu, parti di salú, Rasharin, i nos a bin un akuerdo ku nos bai hasi un Taste of Bonaire Wellness. I esaki lo tuma lugar dia diesnuebe di novèmber kombiná ku mas event ku lo bira tambe un kaminata ku lo bira kos all out i diferente stand ku kumindanan salú i tambe ku masashi lo tin zumba ku tin varios aktividat e dia ei. Lo bai tin algu hopi leuk diesnuebe novèmber. Sara? Ok, di parti FKBO, nos tambe a uni ku e Luna di Salú, mirando ku e lema di Luna di Salú en prinsipio ta kuadra ku e lema di nos fundashon tambe, pa nos klientenan yega na ta zelfredzaam. P'e motibu nos tin vários aktividat durante e luna aki. Nos a inisiá kaba dia seis, kaminda nos tabata tin un presentashon di e produktonan ku FKBO ta ofresé. Banda di esei tambe e medionan ousiliar pa ku nos klientenan tambe a ser demostrá. Pa ta tin posibilidat pa inskribí, ku de paso nos ta risibí klientenan pa medio di informashon aki i tambe pa por hasi preguntanan personal i tambe general. Nos ta sigui ora i awe ku un training òf un workshop ku ta bai tuma lugá serka nos mes na FKBO di dos or pa sinku or. E tema lo bai ta Omgaan met mensen met een auditieve en visuele beperking. Despues nos ta kontinuá djasabra awor seis or i meinta ku un kaminata. Kaminda ku bosnan tur tambe ta invitá pa partisipá. E tambe ta un fundraising pa nos klientenan, pero alabes tambe bo ta stimulá e parti di salú mirando ku ta kaminata. Ke men una bes esaki den prensa tambe pa tur e instanshanan i organisashonnan ku ta skucha tambe por aserká nos pa por partisipá, kontribuyendo na bo bo propio salú i tambe na FKBO su klientenan. Debe tuma lugá saliendo di Bachelor Beach te ku Sorbon, seis ora i meinta. E ta inisiá ku un zumba. E ropanan ku nos ta ofresé ta un t-shirt i mas enfoke riba e área salú trobe tin awa, juice i fruta. Ke nada ku suku. Awa, juice i fruta. Na final lo tin rifa tambe di algun premionan pa esnan ku a partisipá. E kosto di esaki lo solamente dies dòler, kual e fondo lo bai pa aktividatnan pa nos klientenan. Nos ta kontinuá despues dia 20 ku un charla ku lo bai tuma lugá na Habitat di Shetor pa Nuebor. E ta bai ta tin e tema di glaukoma, kual ta un malesa ku ta presentá hopi akinan na Boneiru. Mayoria di nos klientenan ku problema ku bista tin e problema aki i nos tin sigur ku tin mas persona na Boneiru ku tene. Tambe lo ta bon pa tur hende bai i skucha, sigur si bo tin konosínan òf familiarnan òf bo mes tin esaki pa bo por sa e orígen i kon pa deal ku e malesa aki. Lo bai keda tresé pa Javier Rodriguez, Shetor pa nuebor na Habitat. E entrada ta gratis i nan tur hende ta invitá pa partisipá. Despues nos ta kontinuá dia dieskuater i diesinku di novèmber nos ta bai tin un training, un train the trainer eigenlijk, ku e tema Goldstein, ta un método di sosiale vaardigheden pa personanan ku inteligensia abou. Kaminda ku tambe ta forma parti di nos komunidat i ta importante pa nan por demostrá sosiaal wenselijk gedrag. E meta aki nos ke duna un trainer trainer pa tur instanshanan ku ta traha ku e doelgroep aki por tin e medionan nesesario pa por yuda e grupo di enfoke aki. Sigur mirando ku mayoria di e klientenan ku ta meervoudig beperkt ta kliente serka nos tambe. Ta probá ku 90% di e personanan aki tin problema ku bista. Tambe den e kuadro aki nos ke duna nos kontribushon tambe ku un instrumento ta hopi útil pa por yuda e grupo di enfoke aki tambe pa forma parti di nos komunidat. Ma esei ta den kòrtiku lokual ku nos ta ofresé. Segun e media tur ta bai di nos ta sigui dunando mas informashon mas amplio. Danki. Ami lo interesá sigur den glaucoma. Mi ta un pashènt. Nara. Sí. Mi ta Christine Alvarez, mi di Stichting Verslavingszorg en Psychiatrie. Meneer Robin bisando ta e campaña di ja, preventie di alcohol y droga in samenwerking cu natuurlijk een opdracht di All Day. E aña aki ku den temporada di regata natuurlijk nos tin nos radio spotnan, nan ta pasando na onder andere Live FM ku Bon FM. Nos tin nos posternan ku ta wòrdu pone riba e tereno. Mi tin samenwerking awor aki ku Stichting EQ, paso seksualiteit ku alkohòl no bibia ta bai ora di fiestanan samen, anto di den kos ta pasa, dus Stichting EQ tin nan kampaña, anto ami tin nos mi kampaña, anto nos a kombinera huntu. Ami nos a anda kies komo SVPC eigenlijk pa nos hasi un laagdrempelige activiteit pasobra hopi bia ora tin un event hendenan no para papia tende nada di informacion dus nos ta parti e buttonsnan cu tin un tekst no drugs just hugs dus laagdrempelig pero pa e mensahe drenta aden si anto Stichting EQ ta parti condooms pa voorkom seksueel overdraagbare aandoeningen. Voor de rest, nos a papia, nos a tin contact cu Hennison Tielman, organisator di e event, pa nos papia cu ne over di con ta wordo presenta riba podium, bisa publiek pa tene hou rekening cu cu tin bebementu, kòrda bon ora bo tin bai kas, no bebe anto stuur. Dus tur e kosnan ei nos ke pa bijvoorbeeld e gezaghebber of eende ku ta presentá e artistanan pa nan papia esei tussendoor. Pa e kos, pa e informashon bini over riba henter públiko di Boneiru ku ta aanwezig na regata. Dus esei ta nos bijdrage. Rond di regata, anto henter aña door nos ta bezig ku prevenshon di alkohol i droga. Promé ku nos pasa pa e rondo di pregunta, mi mes tin un pregunta pa Christine. Bo sa tin nos spot ku nan por pasa riba e stage e momento ei? Nos debe manda e e folder e posternan, waarschijnlijk esei ta wòrdu pasá riba e stage. Ora nan ta proyektá e diferente sponsornan ku ta. Sí. Check un. Sí. Ok. Ronda di pregunta nos tin dor di prensa. So mane mi mira aki nos a manda bien di informacion. Ah, nos a bisa Joey. Ah, Joey. Ja, di parti di recepcion di malesa na Bin pasa, bin pasa di nan. Joey parti di OMB tambe. Para keda. Si, mi nomber ta Joey Cristóbal, mi ta traha pa e seccion di malesa infeccioso di Departamento di Salubridad Público. Nos pone, of eigenlijk dia dies di oktober, dan tin un piki delay, nos a kuminsá ku e kampaña anual di bakuna kontra di grip. Dus esei ta obtenibel na pa tur pashènt ku ta kai den e risikogroep pa su dokter di kas. Banda di esei, augustus, pero eigenlijk hopi mas promé nos a kuminsá ku un akshon di limpiesa, ku ta yama Bonaire Limpi Salú, esei ta prevenshon di dengue, chikungunya i zika ku ta bai bario pa bario. Ta mas tantu e parti di prevenshon di malesanan. Prensa ta tin mas pregunta? Si no tin ningun pregunta, abo tin? Si, e luna di salud, ki periodo ta? E ta start awe, anto e ta clausura cu e Taste of Wellness dia diesnuebe di november. Si. Anto bo ta wòrdu bisa kaba dor di diferente departmentsnan. E e ta konsistí di un media tour kaminda tur e partnersnan aki durante henter luna nos ta bai na radio, nos ta duna informashon relashoná ku e tema pero for di nan nan kuadro. Si anto tambe nos tin ya e aktividatnan ku nos a menshoná i nos ta klousurá ku e Taste of Wellness. Pero tin intenshon pa bai skolnan básiko tambe bai duna lezen na mucha pa. SGB. No, pero skol básiko. Foral e parti di e vrouwen. Si bo wak bon kon hopi mucha ta kome promé ku nan bai skol, anto sigur mi ta gewoon, si bo duna mucha un pastenchi bai skol ku nan un limonada, ya. Pero tin intenshon pa bai skol básiko tambe pa. Sí, tin programanan, tin programanan ku ta kanando, programa, nos tin programa Gezonde School. ku tin diferente área di atenshon, no solamente riba nutrishon ku movishon, e parti ku Cristina a splika, genotmiddelen, tin e parti di kaminda Sentro pa Hubentut i Famia ku Jeugdgezondheidszorg tin un parti hopi importante den esei salú hubenil. Tin otro parti tambe di seksuele opvoeding. Pues e parti gezonde school ta akapará tur e áreanan ku ta nesesario pa bo akapará e mucha fo'i chikitu ku tur e kompetensianan ku nan tin mester pa nan por biba salú i biba na den un sistema di bienestar na nivel haltu. Pasobra un mucha mora bo mes a bisa ku ta bai skol pero ku no tin e e e base ei, imposibel e por partisipá optimalmente na So ki bia esei pa estima fásil, pero mi por komprendé tesei tin. Sí. No. Tin mucha tesei tin, ke men di ya, tesei tin pa nan bai kuné, a lo ménos tesei ku nada. Sí. So tin mucha tambe ka bai sin. Ya. Esei tambe ta otro un problema, otro un capítulo. Pasobra pa tur eseinan tin tin asina tantu iniciativanan ta andando, por ehempel locual cu ta bisa for di nos directorado trahando cu stichtingennan, otro partnersnan den comunidad Boneriano tin por ehempel e ontbijtproject, ya, pa muchanan cu no tin e posibilidad di come prome cu nan bay school, pero tin diferente programanan cu bo ta cana pa haci hende consciente Kon bo ta bai om ku lokual ku berdaderamente bo tin den bo man? Pero nan a den Sí, a tin ku tin publisidat a tin ku ta tandando, sí. Pasobra por ehempel di por ehempel forma a duna hopi bia e parti di budgetering, ya? Kon bo ta handle ku e sèn ku bo tin. Sí, pero si tin ya pa bo handle. Sí, no, pero esun ku e Nos keda un tiki mas riba e Sí. e parti di school kiama aki ta un otro un chapitro. Si nos no tin niun pregunta mas di parti prensa, anto lo mi ta tin gana pa tur e partnernan para patras di nos, esnan ku a papia, nos sprekersnan, anto nos saka un potrèt, anto prensa tambe por tin un imagen tambe. Alén di pastechi saludabel. Algo ta mand'é na for. Ami a come, ami a come tu menta yambo machica cu. Cu kiko? Cu Para un tiki di style ya nos pone. No floco. Oh, style mane modelo. Angelo, pone na para mano. Segun mi Joey ku Johnny, Joey ku Onnie tin bira nan kontrario. Ja, sa. Tin mas. Saka mi espero mi saka. Ok, great. Ja, dat is. Aan de closing. Oké. Hey, sorry. Nos a bay manda boso e post e mi computer post ta Su computer dale accent un tiki robes. Nos a mand'é, nos a mand'é bon pero el a dale un tiki robes. Nos a mand'é. Ok, pasa bon dia. Tene ki espera que la saca bon. Entonces si nada, vamos a sacar. Ese sacando. Wata cuanto me sali. Ok. Mensen, prensa, nos queremos een dankje. Anke tu prensa con e casi bai caba. Danki na tur nos partnernan. Éxito ku bosnan luna of nos luna di salud. Slotwoord? Nee, hoeft niet hoor.